Wow, Talia. Oberai tampake khobor sawine Talia rohne ya pakhorobai tokha. Saimanan noro. Tripura government ni super duper excellent samung nugui ya pakhorob yawi tongmali yuk ya pama khorobka. Tamni bagi himale chini CM honjaknai sa. Clear no saitong ubo tam hne saitong. ADC দখল করতে হবে এখানে সাইডং না ইকে বমো বিজেপি নি ম্যানিফেস্টো ক্লিয়ার ফুনগৈ দি রেখা তামো TTAADC ni পুরা চেহারা উল্টোগৈ পাল্টোগৈ নে আবনো তাম খলাকা TATC সানাম মানে ত্রিপুরা অটোনমাস টেরিটোরিয়াল কাউন্সিল ফু আজাগা ট্রাইবেল ডকরি ডিস্ট্রিক্ট ডকরি দো ইকে আমনি চেহারা সালাই খিবি কথা বক bumung selanya to borok agi no expert amukunu ketal samungnya borok ni chin tripura wo gobang ma thairok ni bumung selai ne borok jongno jora wo surprise roi tongo jong onek gift mangka kaham onek surprise mangka jong borok ni thani bumung so selai ne jongno gift ro jongno surprise khlai ro wasino do Engke abo to CPIM ni tangbaya bara samungse borok tangai tongkhana. File rogo hoito ba swijak kwbangma angna office o borok ni je tangbaya bara samungno borok tabo khlai tong tako. Abo to jak buini byapar. Ang sanani mujungmani khe o bukung bara hnai tongnai rok chini tipra sabo songni. যারা বিজেপি ও তংনাই IPF ও তংনাই কংগ্রেস ও তংনাই CPIM ও তংনাই র নরক মুখমু জাতং লাদালাসি অবুমখাং লাদালাসি নরংনি লাসি মুংতো দাতং কিরিমানি তো দাতং নংনি সাগ ওয়ানসুকমানি তো দাতং নিজini mokol bwskango haike nijini ha ama pai tongo ya patolani yakung pai tongo nini chehra hai ke sala jagai tongo cross ro jagai tongo bathar jagai tongo nang nini sak kamawi tongo nini dopha kamawi tongo nini jati kamawi tongo lasina siada ha tabuk bo bahake BJP hnai nai CPIM hnai Congress hnai IPF hnai nai kursi chero asugui tongmangkho tini ni bisingai lathi runya phanyani nangkhanoro ajagani asukda party torkhana rang ri post position omsukke da torkhana nijini ha amano phaloi nang sahyung hamchawoi in future nang bojaga tongnai Mumbai o kharai thanai Delhi kharai thanai tarmane ning dokhano sokomo chinanya asuk no jodi rangni lob rang ajinani asuk no mochungo hingke tini khub sitra bai phano ma sanakya nijini nogo je bihi bwsa buma bupha je tongmani 14 gosti no sakni bi khulogoi phataro kariri rohori paine kwbangma tongan sago kidney tongo mokol tongo kwbangma manui tongo buya borok ekhergui nyawana abono phaloine rang nawine bank balance kwbangma khladi do abo nijini 14 gosti no phaloine rang nadi lasiaro rangni bagui nijini ha phaljagui tongmani mokol nugya norong khorong tisana nangkhabole sar mo tongui meya mo bahike ngnai mono kat khladi o manifesto mo tongui meya kat khadi mono khorong tisana nangkhano ro tang khorong tisaya ha post position chair asuk no tamhanai dorkar ha phaljangmani kunuya nijini ya patolani yakung tolani ha khamai tongo abu kunuya bubagra no tinini live o nainadi pen ko khlaine koiber pen tisaka nong bkhayo geda bkha ha nong mokol mukti kalayada nongni jaikri rok lachia rok nong mokol mukti kalayada ha nong bkha kisiginya hake bakna yengai thada thangsadi bkha da yok nongni yogya norong bangni loop
आबागै बोबागरा बो सावो गद्दारी का सजा होता है बी रेडी तंग बी रेडी पानिशमेंट माननानै बागै लोकु रंनो पानिशमेंट रनाय salsa kiridi ayang saka tongna bo kiridi tola tongna bo kiridi labo lasidi kibo kiridi no koyi bo sanya kya hake bo sanya kya ha ang to sugyano ang to nong chai sugyano no to shikhito obviously an se shikhito no rok mokol pajak nugui tongo bebang no politics khlanyani korong ha dokano naikolnani shason khlainani korong no rok tabo kono rok khasiyako khasi baidi jora tongsani thansa